Dr. Hu, dewis dy dynged, crafangau'r macra. Yn sydyn, mae'r doctor yn llawn bywyd. Mae'n neidio dros ddesg cyfrifiadur, ac yn y drysuch sy'n dilyn, rwy ti'n i ddilyn allan o'r labordi. Rwy't ti'n rhedeg nerth dy draed allan o'r byrfa. Beth yw'r cynllun nawr? gofynna Emi. Mae'n rhaid i ni gysylltu ar awdur dodau, meddwl doctor. Mae popeth allan o yma. Allwn ni ddim gadael i'r macra gael ei ffordd i chi'n Mae angen i ni gair byrfa yn barhaol, a dwi gwybod yn union pwy allai wneud hynny. Unwaith iddyn nhw fynd draw o'r prif adeilad, mae'r doctor yn gofyn i emi am ei ffôn symudol. Mae'n gafel yn ddo, a'n gwneud ychydig o newidiadau gyda'r sgriw dreifer sonic ac yna'n deialu'r hif. Helo! Anghofiwch am o nonsens diogelwch na, Mae hyn yn argyfwng. Ewch i ôl y brigadydd Lethbridge Stewart yn syth. Pwy ydych chi'n ffonio? Rwy ti'n gofyn. Iwnit, medd y doctor. Uned negyddi i sadran traws a laethol. Yn sydyn, mae'n siarad ar y ffôn eto. Beth ydych chi'n ei feddwl? Mae e wedi ymddiol. O, dwi'n gweld. Y cyfnod anghywir. Iawn te. Iawn te. Beth am y captain Erisa Magambo? Ac mae'n dal yn argyfwl. Beth ydych chi'n ei feddwl? Mae hi ar ei gwyliau. Ers pryd mae unit yn cymryd gwyliau? Ar hyswch fynyd, ydych chi'n gwybod pwy ydw i? Fi yw'r doctor. Mae'n rhoi lawr dros y ffôn ac yn wincio. Bydd hynny'n dangos iddyn nhw? Me nabod y bobl iawn i gyd, gwena emi. Mae'r doctor yn distewi. Helo? Ie, chi'n iawn. Y, -y doctor, y -y, iawn. O'r diwedd. Protocol ar gyfwng saith o dan god awdurdod delta naw. Pyrra o lew gastec. Haid o facra. Beth fydd yn digwydd nesaf.